Karaco. Good, good, good. Ade. Woo! Woi, katong pulang makang ikang bakar di hari. Bola tatanan tangan, Bang. Batu kali, Pak. Allah, Pak. Ketawa. Lagi, lagi, lagi. Hei! Habis sudah. Tempo tenang. Bola lawan, lawan. Ayo, orang malari. Mantap, sekarang. Lagi. Dilan pegang dia. Aco pegang. Dilan, tetap bisa, Dilan, tetap. Aco ini, weh. Dengan nomor punggung 17, Friend, skor berubah menjadi 0-1. Baik. Masuklah. Yang ada di Agung. Ayo dapa. Bayangin, John. Ini paling panjang ini. Waktu wasit e. Ai, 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 ai. Ambe. Ada, ada. Kore, kore, kore. Adi, adi. Itu tangan lama di putus jua mo, ha? Kalo beta tangan kas putus ka, e? Coba nanti susun. Itu sebenarnya pas di beta, wi. Beta lain. Nice. Tahan. Jang kalah deh. Ah, video seng nai lai. Hah, sama-sama bilang seng ada nama lai. 99 jadi 6. Wah, angka bola tuh. Makan ikan pi. Wih, dia mental tuh jatuh aja. Penonton semangat boleh, penonton paling parah ya. Su kalah nih. Apa? Yang pakai bola tadi. Bilang apa dia? Dia tatawa. Beles, beles. Wih. Ketawa. Kalau orang nggak ketawa ya. Aman sa, Pio, aman sa. Dilan, apa Dilan? Dilan. Coba wasit, wasit, wasit. Wasit mau ke sana dong. Habis nih. 5 menit ya, Am. 5 menit ya, Am, langsung kita. Sudah, sudah. Sudah. Udah, Am, 5 menit lai, 5 menit. 2 menit lai, 2 menit lai. Ya, Am, Am, Am. Woi, dia duduk, ini duduk. Tampuk tadi tuh. Oh, sudah sih. Orang penonton badiam. Gol, Electron Country, skor berubah menjadi 0-2. Woi, Am su gigi jari. Asura, Am su gigi jari. Tambah dong, tambah. Tambah. Lagi, lagi, lagi. Tambah, tambah. Lagi. Tambah. Aco ganggu, Aco. Orang ingar. Jadi kosong tadi memang batang-batang. Main tadi kalo bertahan mulu itu, orang talalu menyerang baru paksa susu to. Pulang toko-toko, pasti orang. Ya. Pikir sama. Awas, awas, enak. Bagus sih. Woi, tambah, eh. Macam mau juga talanjang. Soalnya ini berapa? Am su gigi jari. Ih, am su PHP. Ih, am su mau permainan lai. 2-0. Gimana? Lagi, lagi. Ulang lagi, ulang lagi. Tadi kalo Persib mau batar tadi, kami makan paling jadi. Itu. Oke. Milan yang kalah, eh. Kasih lusa. Tadi, eh. Kenapa surah? Pertandingan selesai dimenangkan oleh Aston Country dengan skor akhir 0-2.